إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхоьрийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шун Ӏамалш нисйийр ю цо. ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду цо. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Далла, Делан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Бусулба стаг бусулба стаганна хӀоьттина долу ога санна ду иза боху, вовшех цара чӀагӀвеш. Ай, вай хӀора, вай бусулба вешина, вай бусулба ваша чӀагӀвеш, цунна гӀортор ю вай, цунна накъостий ду-кх вай. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна далийна куц ду иза, Дала оцунца кхачам болуш дойла-кх вай. Бусулба нехан Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр халифа хилла, хӀокху умматехь Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар гӀоле волу стаг ву иза. Абу Бакр волчу хан чохь бусулба нехан латтанаш шордеш, тӀемаш беш, гӀазоташ деш, меттигаш шоръеш хилла. Цул тӀаьхьа Ӏумар веана, Дела реза хила цунна, Абу Бакр дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху умматехь уггар веза стаг, уггар гӀоле волу стаг ву иза. Абу Бакр халиф волуш, фарисашца, персашца тӀемаш хилла бусулба нехан дӀабоьдуш. Оцу персашца болу цхьана тӀеманах хӀора тӀом бусулба нах толам боккхуш дӀабоьдуш хилла. Оцу персашца болу цхьана тӀемехь оцу бусулба нахана юкъахь болу цхьана барт, цхьана кепара барт бина, и барт боха а беш, бусулба нах байина-кх оцу персаша. Цул тӀаьхьа шинне агӀоно, персийн агӀо, бусулба нехан агӀо, шинне агӀоно сацам бина, кхоччуш буьззина тӀом бийр бу вай, оцу тӀемо шиннах цхьа тоба хаддош дӀайоккхур йолуш. Ай, оцу персаша бусулба нах хьаькхина дӀабохуьйтур болуш, я бусулба наха и персаша хьаькхина дӀабохуьйтур болуш. Ӏумар ибн Хаттаба оццул коьрта, оццул доккха гӀазот хилча, ша хьалхавер ву царна аьлла, ша хьалхавала тохавелла иза, шен накъостий гулбина, цаьрца царна дагаваьлла-кх иза. Дагаваьлча, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф аьлла цунна: «Хьо хьалха а ваьлла, бусулба нахана эшам хилахь, я хьуна цхьа хӀума хилахь, бусулба нах корта а боцуш буьсур бу, эшам елла кхин цхьа доккха, боккха ницкъ, кхин цхьа боккха бохам хьо дӀаваларца хир бу бусулба нахана. Хьо хьалха ма вала, кхиниг хьалха ваккха цунна», аьлла. Юха кхиниг хьалха мила воккхур ву шаьш аьлла, юха шаьш дагадовлучу хенахь СаӀд ибн Аби Ваккъас воккхур ву шаьш аьлла, и барт хилла цунна. Иштта Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа иза цунна хьаха а вина, цо иза ваккха аьлла, цунна дешан царна и хьаэцна-кх, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф хьаэцна-кх Ӏумар ибн Хаттабас. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф оцу Къадисийя олуш долу оцу метте, оцу Ӏиракъан дозане дӀавахийтина, циге дӀа а вахана, шена и меттиг кечъеш, гӀазот дӀадоладалле, тӀеман кечам беш, гилланчаш бохуьйтуш, цигахь долу хьал толлуш хилла-кх цо, шен эскарца долу хьал, бухахь болу персийн эскарца долу хьал, оцу меттигийн хьал, оцу тӀаман кечлуш цигахь хан йоккхуш хилла иза. И гӀазот дӀадоладала герга дахча, цамгар кхетта-кх СаӀд ибн Аби Ваккъасе. Оцу цамгар сурх тесна цунна дегӀа тӀе, оцу сурх бахьанехь, я хьайбан говран хуьлийла, кхечу хӀуман хуьлийла, тӀехаалуш ца хилла иза, я букъа тӀе дӀатовзалуш ца хилла, левахь хаалуш ца хилла иза. Хьалха шена гӀайба а буьлий, оцу тӀе дӀатовш хилла-кх иза. И эскар чучча гӀур долу меттехь, цхьана йоккха цӀа, доккха цӀа чохь, балкон хуьлу-кх вай. Оцу кепара чохь шен хьалха гӀайба а биллина, царна шайна юкъахь гелланча а вина, оцу кехаташ а туьйсуш, оцу хьалхабевлла болу амиршна кехаташ а кхоьхьуьйтуш, шена гуш долу хьолаца эскарна куьйгалла деш хилла цо, эскар управлять деш хилла цо. Юха Ӏумар ибн Хаттабас омар дина цуьнга, хьо и цига дӀакхаьчча, вайшинна юкъахь болу гилланчаш хада ма хадийталахь, цигахь долу сурт суй сайн бӀаьргаш санна, суна и гуш санна, суна хьадуьйцуш хилалахь аьлла. Оцу кепара эскар, ши эскар чуччадахана долуш, бусулбанеха 30 000 стаг, 30 000 стаг эскар вовшахкхетта. Амма керстанех Парсия 120 стаг, 120 000 стаг, 120 000 стаг вовшахкхетта церан. Цул совнаха церан хьашташ кхочушдеш, тӀаккха лазийначун чов дӀаерзош, тур кагйинчун тур хуьйцуш, тодеш, церан хьашташ кхочушдеш, бусулбанеха эскар барамехь 30 000, 30 000 стаг церан хьашташ кхочушдеш хилла церан. ХӀунда аьлча оцу тӀеман и эскар юкъадаьлла, оцу керстанеха эскара тӀеманах оцу шайн хьашташ бахьанехь юхадаьлла, гӀелделла, и цхьа кхачам бацар шайгахь ца хилийтархьама. Оцу тӀемана ницкъах дуьззина шайн эскар хилийтархьама, и хьадалча вовшахтоьхна цара. И ши эскар чуччадахана долуш, бусулба наха оцу керстанех эскарх цхьаболу нах йистах а баьхна, лечкъа а бина эр ду-кх вай, къайлаха цара уьш йистах а баьхна, уьш байина, уьш байинчул тӀаьхьа и ши эскар чуччадахана. И ши эскар чуччадоьдучу хенахь оцу Персия эскар юкъахь 60 пил, оьрсийн маттахь слон олу-кх вай, 60 слон хилла, оцу 60 слонний хьалхадаьлла царна юкъара цхьаъ хилла. Оцу слонний низам муха хилла? Оцу хьалхадаьлла долу слонно дийриг деш хилла тӀаьхьахӀиттинчара. ХӀора слон тӀехь 20 стаг хилла, оцу слонаш царний оцу бусулба нехан тобанна уьш юкъа бахча, царна тӀаьхье эскар юкъа а доьдуш, уьш юкъа бахана меттехь бусулба нахана чӀогӀа ницкъ беш хилла-кх цара. И эскар, ши эскар, бусулба, керста ши эскар чуччадаханчу хенахь, оцу цхьа тайпа билгал а даьккхина, оцу цхьана тайпана хӀора тоба шайн тайпанаш царний екъа хилла цара. Оцу цхьана тайпана чу хьадийна цара и пилаш. И пилаш чу хьовдийча, цкъа а Ӏарбошна я бусулба нахана гина хӀума ца хилла иза, пилаш царний тӀом бар, я царна дуьхьал тӀом бар, церан говранаш оцу хӀуманна марзъелла а ца хилла, я уьш шаьш а царна дуьхьало шаьш муха ян еза хууш ца хилла-кх уьш. Царна ца довзуш сурт хилла-кх царна тӀехӀоьттина. КӀезиг хилар совнаха оцу кепара ца довзуш долу хьал тӀехӀоьттина-кх царна. Оцу тайпана Асад бохуш долу кхин тайпа тӀе а хӀоьттина, оцу слон тӀе, оцу пила тӀе дӀабихкана болу, тӀоркус чохь болу и нах дӀабихкана болу, и ешкаш эр ду-кх цаьрга, и тӀоркуш хеда а деш, уьш вахьа эгийна, и церан и пилийн низам доьхна, оцу тӀемехь вовшийн лата а летта, бусулба наха оцу керста нахана юкъахь киртиг яьккхина. ШолгӀачу дийнахь бусулба наха чуччу тобанаш дӀахӀиттийна цара чуччу баха. Шемара Ӏумар ибн Хаттабас омар дина, Шемара Халидица, Халид ибн Валидица хилла долу эскар хьадеана, 6000 стаг, 6000, 6000 стаг оцу бусулба нахана тӀекхетта. Царна юкъахь Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр бохуш волу бусулба стаг хилла, ша дегӀан онда волуш, латарехь чӀогӀа кадолуш волуш хилла иза. Ша хьакхаьчча, Ӏуьйранна хьакхаьчча, и ши эскар чуччадахана а долуш, мубараза, ши эскар чуччадахча, царна юкъахь цхьаъ-шиъ хьалха а волий, мостагӀчун юкъара цхьаъ-шиъ хьалха а волий, вовшийн латуьйтуш хилла-кх цара. Иштта хьалха а ваьлла, шех лата мила ву хӀокху юкъахь, шуна юкъахь шех лата мила ву аьлла, кхайкхам бича, цара церан коьртера цхьаммо ара а ваьлла, шиъ билгал а ваьккхина, шиъ аравалийтина. Иштта оцу КъаӀкъаӀица кхин цхьаъ ара а ваьлла, вовшийн летта и шиъ, вовшийн леттача бусулба наха, бусулба шина стага, керстанех ши стаг вен вийна, цул тӀаьхьа эскар чуччадахана. И эскар чуччадахча, царна юкъахь селхана хилла долу и пилаш ца хилла, хӀунда аьлча церан и тӀоркуш дохийна, оцу буьйсанна и тӀоркуш ешкаш, адам чу хууш долу и ешка нисъян лара ца бина-кх уьш. Оцу дийнахьа бусулба наха оцу керста нахана тӀехьа киртиг яьккхина, бусулба нах тоьлла. Тоьлла бохург олсам кадаьлла-кх, эскар дӀа ца дахийтина цара хьаькхна. Олсам кадаьлла-кх церан. КхоалгӀачу дийнахь шайн пилаш кечдина керста наха. Шайга хьагуллуш болу ницкъ хьагуллийна, бусулба, керстий чуччабахана, и чуччабаханчу хенахьа оцу пийлаша, оцу шозлагӀа пийлаш, эскар юкъахь долу де хуьлу-кх иза. КъаӀкъаӀ ибн Ӏамрина и пийлаш гича, и слонаш гича, царна зе дан деза ша, и слонаш долу хӀума хадо деза ша аьлла, цаьрца долу хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, уьш муха эшор дара те, уьш юха муха дохур дара те, тӀаьхьа а кхиъна, шеца накъостий гулбина, хӀора пийлана бӀаьрг боккхур бу вай, церан мара хадор бу вай аьлла, тӀекхетта, церан бӀаьргаш даьхна, церан марош хедина-кх цара. И болх шайна тӀехь бича, и пийлаша юха а дирзина, шаьш долчохь юха а дирзина, оцу Персин, оцу мостагӀа, бусалбанехан мостагӀчун эскарна чу хьаьвдина уьш, и бусалба нахана зе дан кечдина долу пийлаша керста нахана зе дина-кх цара. Церан и тоба ата а оцу юхадевдина уьш. Оцу дийнахьа сарраца тӀом бина бусалба наха, чӀогӀа кӀадбелла а хуьлу уьш. Царна юкъара гӀовгӀа хаьддера аьлла. И гӀовгӀа хада а хаьдда, тарш гӀовшах детта долуш гӀовгӀа бен хезаш яцара оцу тӀемехь аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏаржъелча тӀом дӀабоьдуш хилла, СаӀд ибн Аби Ваккъасина шен эскар гуш ца хилла, цу юкъахь леларг хӀун ду хууш ца хилла, оцу белхана сагатдеш хилла иза. Иштта оцу керстанехан Персин хьалхаваьлла волу Рустум бохуш. И цунна а церан хьал довзуш ца хилла. Ӏуьйра хан герга яххалца тӀемаш бина цара, Ӏуьйра хан герга еачул тӀаьхьа дӀасабевлла, шолгӀачу Ӏуьйранна юха эскарш дӀахӀиттийна цара, диъолгӀа де. ДиъолгӀачу дийнахь эскарш чуччадахча, оцу эскаро, бусалбанехан эскаро керстанехан эскарна тӀехьа толам баьккхина. Де дохдалале, дохлучу хенахьа толам баьккхина, керстанехан эскара юхадедда, и юхадеддачохь церан корта Рустум хьалаьцна бусалба нах, и шен вада дагахь цхьана хи чу иккхина хилла, иза хи чуьра хьала а ваьккхина, и вийна, Ӏумар ибн Хаттабас и тӀом болабалале СаӀд ибн Аби Ваккъасига омра дина хилла. Шаьш тоьллача, и эскарна тӀаьхьа довдалаша, церан коьрта городе, коьрта юьрта кхаччалц. Оцу коьрта юьрта кхаьччи уьш ма битталаша, царах хӀора велаш аьлла, омра дина хилла цо. Цунна омарна муьтӀахь хуьлуша, СаӀд ибн Аби Ваккъаса уьш царна тӀаьхьа а бахийтина, оцу коьрта городехь уьш леца а лоьцуш, цигара юрта веддаг юьртахь хьа а лоьцуша, царна тӀехьа толам баьккхина. Айя, бусалба нахана, керста нахана шиннах цхьа тоба тоьлар йолуш, важа оьшар йолуш. ЧӀогӀа коьрта гӀазотех цхьа гӀазот хилла-кх иза. Оцу гӀазот юкъахьа цхьа хаза дийцарех цхьа дийцар ду. Абу Михьджан бохуша цхьаъ хилла царна юкъахь. Къаркъа молуш хилла-кх иза. И къаркъа молуш ву аьлла, оцу СаӀд ибн Аби Ваккъаса гӀазоте ваха сатесна а хилла цунна, делахь и къаркъа молуш ву, хьуна тӀехь къа долуш стаг ву аьлла, чувоьллина дӀавихкина хилла иза, эскар юкъа ца вита. И эскар чучча дахана а долуша, оцу тарш гӀовше детталуш еш йолу гӀовгӀано сакӀам дина, ша мича вала ца хууш олуш аьлла цхьа байташ ю цуьнан, оьрсийн маттахь стихотворенеш. Аьлла байташ ю цуьнан, ша мича вала ца хууша, оцу СаӀд ибн Аби Ваккъаси зудчуьнга аьлла-кх цо: «Ша маьрша ваккха, ахь ша маьрша ваккхахь, ша чӀагӀо йо хьуна, ша оцу эскар юкъа а вахана, тӀом бина, ша дийна висахь, юхане хьа а веана, шен куьйгаш хьоьга дӀалур ма ду, ша дӀадехка», аьлла. ДӀайихкина оцу юкъахьа, юххахьа, СаӀд ибн Аби Ваккъаси шен говра хилла. И Абу Михьджан Балкъа олуш хилла оцу говрийн цӀе. Оцу Балкъа и царна оцу тӀе вахча, СаӀд ибн Аби Ваккъас аьлла-кх: «Валлахьи, и тур тохара, и Абу Михьджан чувоьллина вацахьара, цунна тур тохар ду эр ма дара ша. И болар шен говрийн болар ду эр ма дара ша», аьлла. Бусалба динехь уггар хьалха цамза тоьхна волу СаӀд ибн Аби Ваккъас коьртехь волуша, оцу кепара хала, оцу кепара ницкъ хуьлуша тӀом бина цара, оцу тӀемехьа Дала толам белла бусалба нахана. Оцунах вайна хӀун масал хуьлу? Оцу масаллеха Дала вайна Къуръан чу хьахийнарг хьахор ду вай Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. АллахӀ Делан мурш аьлла хьахийна ду, делахь АллахӀ Делан дин тасалойла шу ша дерриш а, юкъахь къестамаш ма бойла аша. Оцу кепара бусалба нехан барт хиларе кхойкхуш дуккха аяташ ду, дуккха хьадисаш ду. Бусалба нехан барт хилча, бусалба нахехь ницкъ хуьлу, амма бусалба нахана юкъара барт бохийча, бусалба нахера ницкъ дӀаболу. Церан дош гӀелло, церан хьал гӀелло, царна тӀехӀоьттина волу керста стаго шена луучу кепара и бусалба нах шена хетачу кепара, шена пайде долчу кепара уьш дӀаса а тоьтту, уьш оьрсийн маттахь аьлча использовать бо-кх цара. Оцу веза хин волчу Дала бусулба нехан барт цхьаъ бойла. Оцу веза хин волчу Дала бусулба нехан ницкъ тобойла. Оцу веза хин волчу Дала бусулба нехан дош цхьаъ дойла. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.